La Librairie des Lycées besteet schonn zënter méi wéi 20 Joer an läit an der Stad Lëtzebuerg um Lampertsbierg, mëtten an engem Véierel mat ville Schoulen. Mir schaffe mat private Leit, awer och mat Professionellen, wéi privat oder ëffentlech Schoulen an Universitéiten. La Librairie des Lycées ass op Schoulbicher an op Übungshefter spezialiséiert an dëst e puer Sprochen, Lëtzembourgesch, Däitsch, Englesch, Franséisch, Spuenesch an Italieenesch an nach aner Sprochen op Nofro. Ons Ugebuet gëtt mat Bicher fir dat klengsten Alter bis hin zur Jugend erweidert. All dës Bicher gëtt et och nach a puer Sproochen. Et ass och eng klassesch an elegant Papeterie mat enger grousser Auswiel vu Material vu verschiddene Marken. Dës Offer wennt sech u Schüler, Studenteren, Elteren a Léierpersonal. Eng nei Gamme un Schoulsäck Uussen, Kierf mat Rieder a Rucksäck gëtt et fir déi éischte Kéier bei dësem Schoulufank ze bewonneren. Mir bidden och all méiglech Kaarten un, fir all Geleeënheet wéi Dafen, Kommunioun, Hochzäiten, Gebuertsdeeg, Felicitatioune fir Diplomer oder Pensiounsufank. Fir är Kanner bidde mir bekannte Marke vun Teddybieren, Spiller, Spillsaachen an Billergeschichten op DVD un. Mir proposéieren Iech eng ganz Rei vu renomméierten a moudesch Dekoratiounsartikelen fir ze empfaangen, d'Haus ze verschéineren oder ze schenken. Mir hunn och eng Rei Kaddoen an Kaddoskëschte Wonderbox. Donieft bidde mir eng ganz Rëtsch vu Servicer un, wéi d'Liwwerung an d'Abanne vun Schoulbicher, Fotokopien, d'Realisatioun vun Tëntestëmpelen, Plastifikatioun an Abanne vun Dokumenter. Mir däerfen och net de Verkaf vun Zeitungen, Revuen, Tubak, Artikele fir de Fëmmert an Telefonsaccessoiren vergiessen. La Librairie des Lycées deet sech och fir déi nei Medien op an duerch ons gutt Renommée an ons Equipe wëll ech nach weider Äert Vertraue behalen.